I know you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will see of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will see of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will see of the goodness of God. Your goodness is running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. With my life laid down and surrendered, I give you everything. Your goodness is running out, it's running out to me. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will see the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will see of the goodness of God. Oh, I will see of the goodness of God. Oh, I will see of the goodness of God. Hallelujah. Hallelujah. Na mele va te lesa o pati a te ia nei a fia. Hallelujah. Yes, this. Ia vi ia le ri ne fia. Fai ona toe maua ne ava no tato te toe mafuta ai. Sato mafuta ne a fia. Ai lava suru tino le lei ma fa maoni o le tua. Fai ona tato mafuta. Inu mo nu a lo tua nu. Ne a fia. Ne wo tato au dia mai la sa mo mua o na masina. Se fulo ne tau sanga. Ne wo fa tau mo ava tato fo launga ne tau sanga. A tato ma fa faula matanga tato fo launga. Ele ia se si o le tua sa tau tai lo fo launga ne tau sanga. Le ne wo tato au dia mai. I le lofa malanga le lei o le tua. E ia voi nisi wa le au dia menei ma sino ne tau sanga. Ono le wala au pa ia o le tua. Le se me tatu whanono ai o lo soifua le tua. Ane ia fiafi o le tatu o loa le amateino o tatu Sauniga.
Fai me ale upo al fat pesi. Le tua wa fa vetai fa malo. Ila upule le wa mali o. A tono le au nga fona le afiaf. O le tua sa tai tai mai lo so ifua. Sa iai fe au mga luenga nava yasu. Fai nga malo longa fo el fa nau. Nisi fo tai mal nevo tai tai mai lo so ifua. Ka felo e tu swafa man malo Yesu Kristo. Swafa lava lea va penana Yesu mai ai. Tele Yesu mai o se ngo se kalesia. Po fai fe au po ni toi in. A tono na suma ne afiaf. Lo fia sa ili le tua ma swafa man malo Yesu Kristo. Ne afiaf. No foia no fo ta vite o tato matu o falenga. Sungal fa fe ngai ngai ya le uri rico. Ai mai se foi fai tua o no lo fai malanga ila o. Ne afiaf tu fa fe lo. Swafa man malo. I tato tofi ne afiaf. Sungal fa fe ngai ngai mai sa mo sunga ya manasa. Ne o tato mafut. Le oia ma ave fe awa ne afiaf. La mele fa tele sa pati ya teia. Ma wane ma nova penala tatu mafuta ai ma. Fa felo ya tu vol sunga su tai. Ya par kaong. Suna ya miskopa. Mal fa tua ya mayo. Malonga lue. Fa penatu watu lo tau au. Ngalu lue fa tasi ai. Awala we kalesia. Fa velo ya tu sunga la fa ngaluenga le tua. Fa fa lango moto fa tua. To ina moto fa tua. Senga kia kono limo te mai tai moto wa wainga. Ta mama tua tina matua. Se o lava ya tato fa nau. Fa to se fa ta lo fa se wa sia nei mal. La mele ave sa pat. Ni su va penana tato mafuta nei afia. Famanuia le tua ne afia. Ane afia. Te fia feta wina se upu ma le afionga le tua. Fai mai le afionga le tua. Ia e vala ua. Ia tea. Ona utani atu le ia te oi. Ma ufari atu ia te oi o mea te tele. Ma le fai ngata. O mea ua ele iloa. Ele ia se e vape nana. Fai lo ya oi. Na le nganga o le tua fa pe na fai lo ya oi me O le nganga o le tua pe fa tanga o ia ne afia. Ma ne lo tu lai me ne afia. Ta tala lo loto. Fa tanga o ia ne afia. Afia. Awalava ne ia se me to fa me lavi. Ia le sa tonga ne afia. E tapua ia. Haleluya. Ya tua wa au ya teia. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amere tu esi hello leo. Hallelujah. Si atu wa au ya te ya ne ya Hallelujah Lord.
mafaya da to se me kare ai la nganga le tua. Mala watu ya jaya. Oyo le tato tai le ne ya fia. Oyo le tupu maneli. Oyo le tato choson. Hallelujah. Yo te male ya fia. Wamatola lama ya toe ya fia. Fia mayo mala ufaunga. Fia mayo se ya faula Sauniga la bala. Papatisha mato la la. Elesha toto ya te mato. Ala wa fia mato ya toto. Fia mayo mala ufaunga le ya fia. Ya fia fa pena la faula le ye. Sauniga la bala. Ela ngaluele ya fia. Ai vai lá vai baixar ali. E aí não fala. Já eu não vou ficar. Deixa me matar de uma faia. Cara, eu não vou na Bahia. Aleluia. Jesus. Bahia. To so pat Pafelo ile fio mayole nanga pa ia ile nate afiafi. Hallelujah. Yo elo mato tua e pa ia lava oi. E sili ese o elo mato tua. Nala foi le o mato o maile ne afiafi. Se yo mato tu fatasio mato loto mato te ala langa yate oi. Awai pa ia lava oi lo mato tua. Hallelujah. Hallelujah. Kalesia woni ngalo sitasimea. Loto fa'aftai le ne fiafi. Ta pena lo yelo loto fa'aftai le tua. O me o fa manuia le tua ya te oe. O a foi me wa matu le tua ya te oe le ne fiafi. La wantu me le gang fa lo ta pena lo loto. Se ye fa'aftai ya. Le anga le o le tua ya te oe. O ta pena le ne fiafi ma so le ne ba yasu. Le anga le o le tua. Fa'aftai Wamana ya oi ma oile tua. Praise God. Usu o te ere nei pesi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Wamali oh
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. No time in the name of when we are one of us, we are your alien tour. I love for two no and tour. For you no time to say like bear there, so many answers. Only all of them are lost your lawyer. When we are no Wainga, all of my Wenga, or man, Luya, up and down the Yale and the lay on tour. I never found we are your alien tour. Leo ya te yellow fast time. Never know the name. It's a fast time to why ya te ya. That's I told me not to tell you. Of each time of the town of it now I buy. Today I say see it from my boy. One now let Nanga what to if it's so on me at the oil. Not a quick boy at the not a little tato fafo. Tato falling. Papa Tail, Toto, yes, Ukeriso, the Mandalea, Mofaya, Tato, Moleola. Hallelujah, hallelujah. Papa Tail and the Upura Papena, on the La Wayne affair, where Papa Foa, or Tato Falongo, there, so there, Goa. Hallelujah, the Lofa Leonet tour. Now you fast a lot to I tato, but of after Yatu Romato tour. Email Umaro, hang on the name of Yai. Mewe fire more in my toe. Ya be here oil on my toe. What to a hallelujah. All night. Seme amanu.
Party pati atu ya te ya ile ya fiafi. Yang faftai ya ilo watu ile ya fiafi. Hallelujah, hallelujah. Alisia wani ngalo ya te oi. Olesia vanole le. Ete vivi ya te ya. Se fa ya tu ala tala le. Ina ua tamu faile tu pota vita. Faise me ave ya ile atula aule tua. Fai mai ele ia unoa. In ora uma me uma tofi ele tavita oe sa leo ile fai toa oe sa tu ile me oe sa ta ina kitara oe na ala langa a o anga ya tu le atula aule tua ai wala fa fonga le ya fai mai ina ua o atu le atula au mai lo ai fo ele fa fino sauro o solo le tene ngoya mekala mai na mtua ino lo na loto e ai le mele fai e tabita ai te lo e la tana ya te o le ne fiafi o le me kala le o le fa le lave e ya te o le time te sawa i falo le tua so time te sawa e ave la vi inga le tua e te tawa ona ye se me fa le lave ya te o amene me la le ne fiafi o le ale me kala na i fa le lave ya te o le ata na o le ti apolo Ata leo ti Apollo. Hallelujah te oil ne fiafi. Le we sound fall ne tua. Vivi sa lotto. Vivi sa lotto ya te ele ne fiafi. Ta pena lo lotto vivi ya te ya. Ame sa usiva I fafi fia lo tua. Hallelujah. I ata mai. Praise the Lord. Let's say ta fia oil lo usiva. Praise the Lord. Ata mai mai siva mai. Siva mai. Siva mai, due o vai, siva mai, via le vita, tocca per se ma va Hallelujah, hallelujah. Leo fai atu ya te oi. Ola lui leo te luia ya te oi. Tale sia woman fa sa loto oi le tua. Lo ye le nganga pa yo le tua el menei. Siva malo mautino. Hallelujah. Siva te fa fia lo tu. Te le siva says. On night to siva lo tua. Come on band. Ata mai. Siva mai. Due o vai. Siva mai. Via le Hallelujah.
Tapena vivi ateia. Fale nei lo tuole nei afia. Yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, praise you. I submit to you to follow allo ya te ye ni ya matu ye lo se la pasene et vivi ya te ya et fane ne ya te ya only tell you the name te vivi ya te ya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glorify your name.
to tuli o tangata ile ne fiafi. O to tuli o tangata ile ne fiafi. Wa no I matou mo le vi inga yo matou mutu. E fa leo ya te oi. O la sa matou pulo matou tu. Le en se si mea wa o oelo matou tu. O oelo matou tu. E ta tau ya ile vi inga. O matou me fai. O matou wa mionga ye fa pena. O no po ia yo luma matou tu. Matou wa vatu lo lava vi inga e ta tau wa itama. Hallelujah. Fane nei na oelo matou tu. Hallelujah. Hallelujah. Every ear oil mea e so e la. Every ear for oil mea ngoto I la. Hallelujah. A e feta lai o na tonu leo leo. O le tua e fai venga. O le tua na e fa malolo yo matou mai. Hallelujah. Sa e tai mai matou. Mai le polonga se ia oi no matou sauloto. Hallelujah. Le ai se isi e tua. Matou te ala langa ia tama. Ana o e lavalo matou o tua. Matou te fane nei. Hallelujah. Hallelujah. Ia pa ia lo sua falo matou o tua. Ia winga ia te oi. Upo matou la mutu. O matou te ala langa ia te oi. O matou fane ne atu ia te oi. Hallelujah. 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 Praise God. Esse isi leo mali. Esse isi leo mali. Mai pa ia le tu. Hallelujah.
pelo loto ia te ia. Tala noa tu ia te ia. Le ase mea o lo loto ile nei a fiafi. Fa leo ia te ia. O lo iai o ia ile mea nei. Hallelujah. Fa felo ia unonga. Hallelujah. Hallelujah. Fa nene o mato loto ia te oia. Mato loto. Mato vala au yo luma ile nei a fiafi. A waile ai se sia tua mato te ave ia ilo vi ingalo mato tama. Wana oe e totasi. Mato te alalanga ia te oe. Mato te fai pe senga i lo suafa. A wae pa ia lava oe lo mato atua. O oe lo mato tupu mamalu. O oe le tua sili. O oe le tua matautia. Na e fai le langi ma le lalo langi. O mea uma o lo tumuai. O oe lava ia lo mato atua. O mato fa leo le ne fiafi le li ie. O mato loto vivi ia te oe. O mato loto mato te fai pe senga i lo suafa. A wai pati lima la a wole vao. Ia te oe lo mato atua. E ala langa fo ia te oe le lalo langi uma. E to atuli ia te oe. Tuli vai o tupu umo le lalo langi. E ifo ma whaamru atu ia te oe. Hallelujah, wo mato whapopo. Ele tau langa. Malevi inga. Toe ina luas fulu malfa. Lo ifo i lumolo no fali i. O tau la tau pale ma ala langa ia te oe. Ile hao malepo ma whape atu ia te oe. E pa ia oe. E pa ia oe. E pa ia oe lo mato atua. Hallelujah. Ia winga ia te oe. Upo mato mutulo mato atua. Mato te tau lo pa ia. Mato te whaaleo yo mato. Lele leo lao fio lo mato atua. Hallelujah. Hallelujah. One ia vese le mamalu le atua lo imene. Ia vese le mamalu le atua. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. I worship you. We miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. Ametele tulaya ya ilmeo eto tulia. Pese tulele pese. Hallelujah. I worship you. You are here. Touching
Praise the Lord. Glory. Miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, le tua faiva venga. Oh, le tua langi malalangi na faia me uma. Il manna fofora o fio wa oi. O le tupu silsil. Ele ai se tasi tu sama oi. Hallelujah. Awane ya lwase. Hallelujah. Me matamo fio le tua le fafi nei. Awa talwase male matautio le tua. Non foi là. Non foi là le tautio mal sisi le sur le tua. Hallelujah. Talo mai lo lima po le ngona ina le malu le tua le fia. Hallelujah. Talo mai lo lima. Talo mai lo lima. Po le ngona ina le malu le tua le ne fia fi. Hallelujah. Fa mai le fia le tua. Pauta. Watu mai foi atira tola ngelo le tua. Hallelujah. Pupula. Fatali o mai. Iluma le li le pupula le. Fa mai o matua. O matua. Fe la vida to. E matautia le mamalu le tua. Amen. Amen. Ta pena me sauni le mamalu le. Au te fata mala ye le fafile. Hallelujah. Au te fata mala ye le fafile. Hallelujah. O le mamalu le. O le surami fa me surami le mamalu le tua matautia. Surami le lo ngai mai. Surami le o le mamalu le tua le se lo mai. E fai lo mai a te tatou le taimi. Hallelujah, le tio fa mai tala tus paia. E saia fa mai awe au ne le tamata la utu le anga la falo. Asia, le matautio le a. Matautio le malu le a. Hallelujah, fa mai o tei la sala vida. Le para la sila lo mafia. Ta fini la lo sa. Le mamalu. Awe te fata malai. Amen. Ele ma fai saisi. Ona suia le mamalu le tua. Ele ma fai foi ona fao se tu pua o tale ma malura ta pena la sound ta pena la talo le tai te talo tu ile ma malu le tua le fiafi ta talo tu lo ai ile ma malu le tua le fiafi alo anga ile ma malu o kororo siente le mama o cosite che te kororo mama o koro si lo le lunga. Hallelujah. The talo tia tia leva. O ma fa ya tu o te fata mala. Hallelujah. O te fata mala le malu lea. O ngai vai. Hallelujah. O mai o malu e fia ya vivi. Mata po ya tia tia. Ile nganga malelo toa toa. Ile nganga malelo sia toa. Hallelujah. O koto kororo mama. Ke si te ke te kororo. O kosi te ke te kokororo mama. O si te ke le mama. Ti ke te. O kororo mama. E te ke. O kosi te ke. O lo. O koto kokororo. O ko atala le la mi.
Mātou atu o luma le ia fiafi no mātou o tua. Mātou whalongo ina le mamalu o e le menei lo mātou o tua. Tama, whao au mai perenga lue o anga pa ia le ia fiafi. Se eo na whawina le mātou tapua inga. Tu mau atu pele vi inga ia te o le ia fiafi. O na o Yesu, ala langa le whanau o le tua. Amen. Talofa le se au e o tafu. Ma lo fai di inga le ne fiafi. Hallelujah. Ia. Ia o mai foi de i tasi va enga ta ua le tatou tapua inga le ne fiafi. O la fai ngā taulanga i le atua. O la sifulua. Ia fua ia o ngā luenga. Le te fai ngā luenga o company. Ia le te sau e whiwa i mai mai le atua. Amen. Ia te fia wha maa losi la ia te oe le ne fiafi. E Filipina e wha o no whai upu eiva. Te whai tauina. Wha pea. O mea uma fo i wa o ina i oto. Ma outou tadia. Ma outou whalongo mai ai atia. Ono outou. Ono tau ai mai rei e atia. Ia outou whaia ia lava mea. Ono ia te outou leo lea tua o manuia. Amen. Ia roa whai mai le whionga le atua. Le wā o tātou. Umana o tātou le upo le atua. Pa meila ia leo le whai upo le soe. Ono o tauta dia ai lea. Ka dia lola le upo le atua e tono o tātou loto. Amen. Wha mai, pa harisi, wha longo. Wai, ka longa wha le leila wha longo. Aware ngā o le, au nā le a wao. Tadia ai le whalongo. Wakaka le whalongo. Ia. E osi ya mase. Mase me maua pia le whalongo le upo le atu. Ke ronga le asi so kako le whalongo le a o ina. Le upo le atua. E ka dia i tono tatou loto. Nwha meire ia le i o le whai upo le soa. Ona utou wa ai mai le i atia. E le waura. O le akua onga le upo. E le wau. O le atua ona le upo. Ale kaulongo longo ka tātou le upo le atua i le asa ma le asa. Ia ona whaamanuia i leo le atua ia te oima. I lau ngā luenga, ma lau ngā luenga. Ia mese lau pisinisi nai tau wamata. Amen. Hallelujah. Whaamanuia le atua lau whai ngā taulanga ni le fiafi. To au stato pesi. Tuina le fatu watu baleina Olo watu wanate abea Uile papa silio na mawalunga Ote papa watu yo au Ete maya la ubina unga Unawa metoni Emaya yeoba Etopio wauna Ele mafaye kwa toto seoni Na malumalo ile tawa Fariloa, ilo falea pitanga. Aleluya, aleluya, osana fifile mulo wanganga. Ese apenga tama faima, emanumalo ilo umana. Soy fualo watua, soy fualo watua. Fala ulele ya owa.
ia se talo. Sama mātou siti atu lau taulanga ma lau sifura i nene ia fiafi. Talo e whamania i mātou e kalisia i lātou uma na lafo o lātou lima i tono le nei tang. Tama whamania i ate i lātou. Ia i ngā luenga, i sinisi, me se o whea lava se awana na awala mai nei tupe tama. Talo e whamania i ate i lātou lo mātou tua. Talo whamania fo i te akono ma lātou ngā luenga whai pea i le asa ma le asa lo mātou tua. Talo whamania i ate i lātou. Lātou foi o lufi ina, nei se leni lo mātou tua. Awale ati na ina o mātou e kalisia lo mātou tua. E iai au whamanianga i ate i lātou lo mātou. Talo, whawau mai pēr ngā luenga nganga paia le nia fiafi. Se eo ina whauwina le mātou tapua ina, tu maua tu pēr lovi inga i ate. Ona o Yesu, alalanga le whanau le tua. Amen. Pena lo loto mo le whaamantunga nei tai, nei afiafi. I whapena on tātou la ngona ina mai ate ia. Le tā ua le nei Sauniga. Ma le alofa o le atua ia i tātou. Le a tātou te tālo. Tā pena ina i mātou a nganga pa ia o fia oe le menei. Ia whaamanatu pea ia i mātou. Le winga o le nei Sauniga. Ai mai se le tā ua o le alofa lo mātou atua ia i mātou. E o mātou whaamanatu pēr, ma i o mātou langona ina pēr. Awane i o mātou whaia e pe o se mea o mātou masania. E o mātou langona ina mai le taele o mātou loto. Le tāua o le Sauniga le nei. Na i saunia mo i mātou, na tāpena ina mo i mātou. E o mātou maua le ola e whawawau. Whaafetaita mā, saunia i mātou. Tāpena ina lau au whaingaluen. Ngau e ka le sia mai mātou umare ni afiafi. E o mātou talia ina, ma le nganga whaaftai i le taulanga wa e whaia mo i mātou. Ia fo i le vi inga i ate oe ta mā whaaftai tele o na o Yesu. Hallelujah. Mai lava upo le nei Sauniga. Pōna whaalata ina i le li o Yesu Keriso na tano o ia i le areto o tofi tofi. Pea fo i le ipu. Whape naona, wha i lo atu i lana au apostolo polo na au so. Le tā ua o le Sauniga le nei aere i maliu o ia. Amene. A se wha manatu ia i tātou. O le whanau pele a le atua. Le mafua anga na tā pena i le atua le Sauniga le nei po le taulanga le nei. E pei ona tātou whaamanatu pēa i lea aso sā ma lea aso sā. A lea ea se tā ua i ate, oe o lea se tā ua i ate. O e tō manatu ea ma o tō manatu i le winga ma le whaamoe moe o le atua na tā pena i le taulanga le nei. Lua awhe mo no tupu tau sanga taluai na whaatau nuua i le atua le Sauniga le nei e ala i a Yesu Keriso. O te whape atu i ate oe, ne whanau ale atua. Ai mai se o i tātou o whape nao na poto mai le nei afiafi. Le tā ua o le Sauniga le nei. Na tā pena le atua le taulanga le nei e ala i a Yesu Keriso. Na te le i whaia mo sona manuia. Amene. E le i whaia le atua pe tā pena ina le atua le taulanga lea mo se manuia o le atua. Na tā pena e le atua ma fōa i mai Keriso. Mo le manuia o oe, mo le manuia o au, mo le manuia o le lalolangi atoa. Amene. Mo le manuia o le lalolangi atoa. Pei lava ona whetala iai o ia i le ane e tolu suma le onu. A waua whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au ina mai ai lo nā alo pele totas. E le i whai e le atua mo sona le lei. E le i tā pena e le atua mo sona manuia. Na tā pena e le atua mo le manuia o oe o lo nā talii. O oe o lo nā whawhine o tātou o lana whanau.
Ina walangona e Paulo le tāua le Sauniga le nei ma le mafuaaga na fai ai e le atua. Mai lea upo le apostolo i le Roma lona taupu e fitu. Ina ua ia langona le mafuaaga o le nei Sauniga ma le taulanga na fai e le atua. Fua i lona o langa sa soifua ma ola ai fai. Mai lea upo le apostolo. A wea au nei o le tangata o le malaia. Amene. Hallelujah. Mai a wea au nei le tangata o le malaia. O ai e se na te mawhai o na lawe ai mai a tau. Mai le tino le nei oti. Amene. O le mafua angale na o le Sauniga lea. O le mafua angale na le awina mai o le alo pele o le atua. Se ia wha mangalo i tātou mai le angasala. Se ia wha saoloto i tātou mai malaia maftu. E mori mawai le upo le atua. Mai lo le apostolo Paulo. Ai wha fetai i le atua. Ona o Yesu Keriso. Amene. Te ilo se langona fo le nai ai tāua. E feo lola fo le mea sau i ai Paulo na ilo mea sau i ai tātou. Ai wha fetai i le atua. Ona o Yesu Keriso. Amene. Ne we sauloto o sauloto. We mangalo o mangalo. Ona o le maliu ma le toitua Yesu Keriso. Whanau le atua. E le ingatai i. Fuafuanga le atua mo oe mau. Amene. E le ingatai le maliu o Keriso. Fuafuanga le atua i lo soifua malo wola. Amene. Hale na fetalai a Yesu. Ia whaia le nei mea. Ma wha mana tunga ia tea. Ia so umato tea ai ai. Amene. Whai mai o aso umato tea ai ai le nei areto. Ma whainua i le nei ipu. Tau te whaailoa ai le maliu o le atali. O le tangata. Se ia toe a fio mai o ia. Amene. O le mafuanga leo le tātou whai peo le nei Sauniga. Tātou whama natu pea. Sauniga na saunia le atua e ala ia Yesu Keriso. Se ia hoi le aso e toi a fio mai ai oi. Ngā lue atu lau whai ngā luenga. Moli atu. E areto. Ma le waina. A whai e te tau awina. Ta ofi mai se o tātou tarisua fatas.
atu ma le whaalo i tātou tūtū lai. Au e tau au i nai le a reto ma le waina. Pei lava ona whaamanatu atu ia i tātou, au tātou iai le nei Sauniga. Aua ne i whaia e pei o se mea wa e masani ma o masani. O le whatusa foi o le areto ma le waina e pei ona e tau arina le nea fias. Tu'u iai ma lo whatuatu. Tu'u iai ma lo taritonu. O le tino le nā o loa li i whaola. O lona toto le nā wa e tau awina. O e taritonu iai, ma e whatuatua iai. I le taulanga na whaielo atua mo oi. E whatuatua i lona tino le nā. O e tau awina le nia fiafi. Pei lama ona talano atu le nia fiafi. Le ingata i. This is not the end of God's plans in our life. E le ora taunu unga leo fuafuanga le atua. E ai le aso e toi a fio mai ai oi. E ai le aso e toi a fio mai ai oi. Alona le fina ngalo e tatou whamana tupea. We have to celebrate. We have to celebrate what the Lord has done for us. Tatou whamana tupea. Mena whaia ele atua mo tatou. Whaia o lau whatuatua, o lau whamalo longa lena. Taritonu iai o au whamanu ianga lena. Taritonu iai o lau manuia o whaia ele atua, o lau saulotonga, o lau whamanga longa, o lau whamanga longa. Ona o le alofa o le atua mo tatou. A tātou tele italia ina. Whai sa tātou tau tinonga i le awhia whirine. Whataitai mai i upui. Le atua la utama. O le tino lea o Yesu Keriso. Wa e fua ina moa. Ina ia o manuia. E tusa mau fuafuanga. Le au talia ina ma le nganga whaftai. Talia lo le tino le ali i o Yesu. Tia le ipu. Pape atu ia te ia le atua lau tamai. O le toto lea o Yesu Keriso. Ua au tali tonu iai. Ua au mangalo ai. Le au talia ina. Ana nganga whaftai. Talia le toto le li o Yesu Keriso. Whai atu leo sau whaftai a te ia le nei awhia. Hawhatai atu ia te ia mea wai a whai a mota. Hallelujah. Hawhatai lona le lei lea malona whamaon. Oi a te ia. Hawhatai lele nei leo lau atua. Oi a whaina mai ai Keriso mo i tātou.
te ia. Whawhetai atu I lona lelei lea. O lau lelei lea lo mātou atua. Mātou whawhetai ai lau a whio lelei afi afi. Wai po ina ke riso mo I mātou. Wai whai tau langa I mātou e ala I lau soifua. Ole nei wa mātou manuia. Ole nei wa mātou sauloto. Ole nei wa mātou mangalo. Ole nei wa tatala punyo le langi. Wa o la mātou wa langa ia te oe. Ono ole toto Yesu Keriso. Whawhetai le tau langa. Whawhetai lau poai. Whawhetai lau alofa. Whawhetai lau le lei tamā. Oli o mātou loto. Whawhamanui lau suafa. Awa oe o la mātou atua le lei. Ole whamanuina ma whanene ina. Ole mātou te whala e ina I le awhiawhi nei. Awa oe o le atua e te la e le bi inga. E te pala I le bi inga. E te whio I le bi inga lau whanau. A mātou vivi ma whamanui a te oe. Awa oe lava lo mātou atua. E te la e le vivinga. E moli moli atu ma le taele o mātou loto. Sai o mātou whamanui a te oe. Lo mātou tamale lei, lo mātou tamalofa. E na Sauniga le tongi ola mo I mātou. Koa ina mai lau soifua. Ia I o mātou maua le ola e whamavau. Hallelujah.
pati pea wa ao ya te ia le nei afia. Sa ea sa matou upu. Sa ea sa matou tala e whai a tamai le nei afia. Matou moli mawina. Lau le lei lea lo matou atua. Wa matou iloa le aise tutusa ma oe. Ele aise na foi na mailo na soifua wa na oe lava lo matou atua. Nei wa matou manuia. Nei wa matou oli mafia i lau whaolatanga. Na e tapena ina e ala ya Yesu Keriso. Bibi ia yo matou anganga mawha manu ia te oe. Oe o la matou tamale lei. Le pele yo matou lotu. Oe o la matou atua wha maoni. Ia matua avi ia oe o la matou tamale lei. Pati o matou lima. Fatele ai sauvi inga lo matou atua. Whawhetai tele lo alofa. Whaamanuina pia lo suafa e whamabau. Ia vi ia oe. Lo suafa Yesu Keriso ala langa whatasi ai le a ingo le atua. Amen. Tatou alala ma ilalo whawhetai. Amen. Matango fie. Amen. Ese le matango fie o lo ia i le mamalu o le atua. Amen. Whaingatau na toi mo tusia se mafutanga. Pe a mawhanawhana malona nganga pa ia. Whamaoni leo lo atua ia i tātou e peo na fola mai. Mai alu atu le vi inga na whanau e malia ilo na whina o na fio mai lea o ia ilo na mamalu. Tātou langona ina le mamalu o le atua i le mea nei. Whamaoni a lo atua. Amen. Ele o se tangata lo tamai tala pepelo ai. Amen. Ele o se atali ifo i o se tangata. E fe sui ai ai lona finangalo. A fe talai a lo atua. Na te whaia mo. Oi, amen. He's so faithful to us. Amen. Whamaoni a le atua i ai tātou. Vi ia lona suafa whaftai i lona angalelei. Ia o ne ia fiafi ia vea lo ureo e whai mafonga tau moli o le au whai ngaluenga pa ia le atua. Tātou tere o mafuta ai mana i o tātou mātua whaale nganga. O iei pē i la ua i Amerika i fuafuanga le kālesia mapaloka la me whai ia. Saulo se aso le vai, o nei vai aso le a whapena na whai malanga me i la ua. Ian tātou toi whai Sauniga le i le aso sao le a. Ngai mai. Alo momoni mai o la ua lo whaanga. Mai o la ua whamonianga. I le kālesia mata mai lava i maunga tere se o lava i alo ma whanau. Mori mai au la ua lo whaanga molo. Nau pēr i la ua e fia ma futa mai tātou. Ai whaaftai e whai aso hale i eili taimi. E whapena na toe taliu mai i whai ngamalanga. I tātou whiroa i fia o neia fiafi. Vi ia le atua o whapena ona. Ma vai atu. Lo maua pere so i fua manuia mai. Langi mai. Pa ia o le whanau pele le atua. Le whatalofa tuai. Suisunga i whai whiau mo lātou wharitua. Se ngai toi ina mo lātou wharitua. Ia o le vasa o ti a kono fo ia li ima ta mai ta. Pea o lātou ainga. Nane whawhiroa in whaatalo whātu i ta mam tina mātua le kālesia. Wharitua matausi o mali in whai launga. Whali upolo tō whinga. Ne mālosi o le kālesia o lawai alum whanau whawhiroa in whaatalo whātu le neia fiafi. Suafa manu mālo Yesu Keriso. Whangaroina whaatalo whātu se ua siasi mai nene e fiafi mtato whaitaulanga whatasi. O le viinga e whafo i le atua. Wa o tātou mafuta mtapua i le o se ingoa le kālesia. O suafa pele o Yesu Keriso. Ia lena maliu mo i tātou. Ia na saungia le taulanga le nei o tātou ori whatasi ai. Amen. Vi ia o tātou ngangam whaamanu i le na whaia i tātou. Malona lofa i le mawai i le aso ma le aso. Whawhiroa i atua in whaatalofa. Ine nei a fia te oe. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. Whaptios whatalofa. I on tātou mafutai malana uauna. E sunga ia manasa ma nai malo ri. Whai malanga mai Samoa. Ia on isfo i fuafuanga polo kalami. Ia ne umaua le avanoa tātou te mafuta ma whai Sauniga whatasi ai. I ora sunga ia manasa ia. Moe se fia fo inisi lātou tere i. Si fia o ina o ia. Le alo sunga ia ma nei malo ri. Ia o ia le asa.
Amataina fo'i ma taitaia fo'i nei galuega mai le amatanga. Se ia ona fa'a pe tu atu le sunga ia le ule pena iai i le taimi nei ia o sunga ia ma'anaima. O ia sa amataina mai le galuega lenei amasalo. To'atele o i latou ele o silafia le sunga ia manasa. O i latou sa amataina lenei galuega ia le uaga i atu i Ausitalia. Nisi foi o whapena tau se kalesia tono lenei atu ia e to'ititi ai latou sa iai le amatanga nei kalesia. Le kalesia le atua e pei ona ia i foi le sunga ia manasa e whaafitai i le atua. Se lao lelei ma se avanoa lelei ua awina mai lana una nei. Ia pena on tatou mafuta. Ia moli tuai se fina ngalo le atua mo tatou. Amen. Ia tu whaatasi rau au, ia whaafiroi sunga i. Vai au ia manasa. Ia leo le a whaima. Ala hava a foi o le fina ngalo le atua. Sa imana pasa si. Ma sen fuanga famu. Se uma fasisiranga. Ia au whapenona whasauni mai le auna le atua mo lana upu ia na oni nei whaasirasilanga ia mo silafia. Au lava ona silafia e malum ma le paia. Tele le atua le tapuainga. Ia maualunga se vi inga o le atua. Amene tu tu whaatase wa au whaatele se vi inga o le atua ne fiafi amene. Ia, morsi la fia le tatu a inga le whanau pele le atua. Ia nei whaasirsilanga ia. Mo le anga i nei vaiaso. Ia o le vaiaso nei, o le vaiaso tatalo amo le mole. O le vaiaso tatalo, o le vaiaso mua o masina taitasi. Yo taiao intercessors ma prayer warriors ma le talo so ina ma fe aule asolua o yo le wina le asolu le fai pesela stof o le senga palangi la sfalai fai fe au ma tama to ina ia la stona ti akono na stona o le vai aso ne ye fai lo atu mo silafia ne kalesi. Salo le ale mfeon tato mafuta whaatasi le ofisa. Ale watu ale avano e te tatalo i lava oi lo maota ma lo laua. Wha maoni ai lo loto amen. Wha mole. Wha maoni tato wai aso tatalo. Uma whailo atu manaonga. I maise o manaonga ua watu le ngango le atua i ate oi lava. Tato te tatalo whaatasi e nei vai aso. Se o le kalesia malosi o le kalesia tatalo amene. Tato vai aso tatalo ia vai aso tatalo maanga pongi na lava le aso e whapenana tatalo ai tau maftanga ia maanga pongi ai le na aso e si tia le ngaluenga le atua e maisio ana au e whapenana whamanuia ina le atua i so se vaenga maisio le soifu ma le ola ia o le mole ti akono i le komita ti akono fia whaia stato whelo inga i le aso tofi i le fitu i le afiafi whamolmole msalo la tato whaongaina ne vaenga pito i lunga le ofisa i o tau. Komita ti akono whaamolmole. Ia maua se tātou whelo inga i lea fiafio le astofi. O nisi fo i o fuafuanga poloklame whaataatia. Whaaftaia i lea tua. Maua se avanoa e tātou te wheloa i ai. Vi ia lea ngangam whaamanu i lea tua lo ngaru lue pia ma au na i tusa ma le whina ngalo lea tua. Auna pia ma le loto fia ma le nganga whaaftai. Whaamalo atu ti akono ngaluenga whai. Whaamanuia le atua i au nanga me umo o whai ai lona suafa. O le whaasisilanga o le aunga safa a mole matua i a whapenana whaautangia mai. Le lato whaasisilanga le a mole sila fia le nei vai aso. Le whaia o ngā aitema le kulupu mua. Po le vaenga la haiti lea i le aso ngafua. Aso lua, aso lulu, aso tofi, ma le aso falaile. Se fulu, i le tai au, se ia o atu i le itulai lua i le afiafi.
Se fulu i le taiao, se o atu le itula e lua i le afiafi asonga fua, se o i le aso falaile. O le kulupu tolu, pasenga mātutua, o le asonga fua, o le aso tofi itula e ono i le afiafi, se o i le valu i le afiafi, o le aso falaile. O le rieso le whaia i le sifulu ma le lua i le au auli. O le aso falaile o la whaia le rieso la le vasenga. O le aso falaile o la whaia i ala to rieso. Fa mole o le rieso e whaia le aso falaile. O le aso o le itula e sifulu ma le lua i le au auli. O le aso tona moli atu lo walo. O ye manga ia la stona. Fa fonga mai la fa mole matu la stona ia mo sa o alo i le McDonald o tau. E le tu la se fulu le taiao. O le a faia ina. O le a faia ina se la to fia tele i le aso tona ia le yo o le aso sa. Mole le aso tona ia wale o i le ofisa tatou. Ai nga sa o tatou matu ai mo moli lo walo. I le fale ainga le McDonald lo i otau o lo fa pena na fa tali mai ai matu ia faia on ia mole a o ino alum fa nau ina i le fale ainga le na McDonald amen inga ia la wa matu fa tuai de peka ia mai se maluta ia mo lo walo i le aso ona to e piki na le mai le McDonald i le tula se fulu ma le lua lona winga mau ai male ava no te fisoso ani ile o ina nei fana amen moli atu ile tula se fulu ia eto e piti ile tula se fulu male lua Sauniga ile aso sa fa mole sila fia ile kalesia ia ole ale ai se tato Sauniga ile taia ole asale ale anga mai fa sila atu mal fa alo ole a fa ia tato Sauniga ile fale ainga por faltani malo ale Holiday Inn i numela lua le Escort Avenue i Mangele. Ina ole afa penana ta pena i le tatou aso sa mo le lotua mo le aso sa fana i le tulai valu i le taiao fa penana fa anga solo tuai se ia mai i le tulai tasi le au uli. Fa mole matua tu fa utania mai mo le silafia ole ale ngai mai tatou i le afiafi. Ole nga i tatou i le taiao i le Holiday Inn. Valu le taiao. O ina le awhai le tatou Sauniga mo le aso le whanau. Ia nei loa i le o nisi fuafuanga pe amai ale aso o le whanau. Ai, ole ale ais tatou Sauniga i le aso sao le asau nei ma le wha. Alo lava wha mole wha uta ngia le lei mai. Ne a tatou anga i uma le Holiday Inn, o le address, o le lua Escort Avenue. O ina le atape na i le Sauniga mo le asau le asau nei. Ia, o nei whaasira silanga ia. Wale nofo silafia, wale nofo malama. Ainga taitasi o le kalesia. Ne whanau pele le tu. Mo le neiva i aso le asavalia. Ia wha penana. Malue pele ngang pa i o le tu e wha manatu i ate oi. Ai mai se ia fuafuanga mpolo kalame wha tatitia. Ao nei afiafi, ia wala watu mo le wha aloalo. Tato tula i mai mo le fola ina le upo le atua. Haleluia. Tatala lo loto. Fatanga le nganga pa i o le atua. Se ia moli lana upo ia ayo fina ngalo ni nei afiafi. Le upo le atua le ise mea na te suia. Le upo fo ia le atua le toe foi fua ia te ia. Se i vanga nau a fatau nuu le mea wa awina atu iai. Sauni mai lana au na nei afiafi. Tuto le upo le atua i lo fina ngalo mo tatou loto. O le atua na te fatupu lana upo. Na ia whapenana ola lana upo. Ma fua mai, fua lelei. O fua ia e vi ia ai o ia le nei afiafi. Tala lau whafonga ma lau whalongo. Au mai o ia i tatou le nei afiafi. Ila na upu ia whapenana tatou talia. Le upo le atua. O le ola lea i tatou. Wewa whatua ia tei. Hallelujah.
le poto. Tua mātou tamā, o wa fionga wa mātou nau iai le nei afiafi. Mātou te walau ia te oe lo mana. E te wha matala loto i o mātou mawhauwhau. I o mātou loto i le nei afiafi, i o mātou anganga. Ina ia mātou malama i lo fina ngalo. Ina ia mātou i lo na vai tonu. Lau upu le tua i le nei afiafi. Ina ia alu ma le mana lo mātua tua. Ia wape nao ne fesuia ina. Feliwa ina ai o mātou loto. O mātou tangata. Ina ia mātou savali ma le tonu. E tusa mau folfolanga i le neia fiafi walau i lau fio. Te mā oani anganga whasara vei le suafa o Yesu. Ta lepe ina i lo suafa Yesu. Ai mātou te whawhitaia o elo mātou atua. Tai ngang paia i lau whaunga mana. Ngau sia i amol polonga tu sa loto tangata. E au auna ia te o elo mātou atua. Aftai lo mātou atua i le nei afiafi. Lo suafa Yesu. Alang whatasi whanau pele le tua. Amene ma amene. Te lev. Andiwe i wautafa mwhatalofa. Se au i wautafa. Nei afiafi. Tai tātou team. Ia, momo lava e whaatalo whātu. Swafa man malo Yesu Keriso i le nei afiafi. Ia le tua. Ia Yesu. Tai le mana o le ngang pa ia. Lo iai le mea nei le nei afiafi whaatalo whātu. E le sunga i le whawhengainga langulango. Lo suafa miskopa, sunga whawhengainga miskopa marfatua. Ia, e le ngata fo i lea, te tonu o lai, e malanga i al tātou te mawa i whiau sinia. Sunga whawhengainga ia pasta leuli, mai se fo i whatua ia e loi le nei fiafi, whatalo whatuai. Sunga fo i whawhengainga, mo lātou whatua. Ia, suafa man malo Yesu Keriso, tālo whalava. Mai se fo i ia le senga o to ina, te akono. Ia, ta mā mātutua, ta alofa atu i ta mā mātua, mtina mātua, mai lava i maunga tele, se yo o i maunga iti li nei a fiafi. Ta alofa atu, fo i lau talvou, ia mai se fo i whana witi li nei a fiafi, suafa manu malo Yesu Keriso, ta alofa lava. Ia o tatonu ia naua, wa uma na saunoa atu le sunga ile. Whengainga ia ilo ingoa, ia nau o tau si le fia foi, ne meu te sau mai, te sau wai. Au neo leo te ngalue, mau te ngalue masio tau lua ile. Tātou e kalesia le New Wine, Worship Center i Samoa. Ia olo whapena o na ma vei mau mataitai o le worship team, a le New Wine i le teimi nei. Ia o lo moli mai fo ia lo whaanga o seo tōlua. Ia atili. Ma seo a fine o lo i Samoa.
Ia wana mau maso watali ile matei nei. Ia mato mai New Zealand ele ia tos tasi tau sanga o watali ile lua fe malto. Ia le o matua. Ai ia le tua. Watato feiloa I fo ile nei afiafi o se avanoa fa auro. O se avanoa e moalunga lava I yo matou loto. Mai se fo ele fatala ula tu foi ia mawai foi lava noi fa soa ile upo le tua ile nei afiafi awai e moni lava ia pe tu sama ua ma sunga ia pasta panapa pe o ma ua ia second generation ia ai faftai ia ono le fa lo mo lunga foi wa tu mai nei afiafi tātou te mafutai, ia, mai se lava ia le whaasoina o le upo le atua ile nei afiafi. Moni lava le upo tā vita, ia se si mea siringo o iai nei lo le whano le atua. I'd rather be in the house of the Lord than 1,000 years elsewhere. Le hale me mai mau e fuali taimi. Ile nei afiafi, la ngona mamalu o le atua. I viinga, so good to be at home. Feels like home. And just praising and worshiping the Lord. Watu e foi fa malo, sto sunga I fa fenga mai se foi tatou team. Ia maranga luenga fita foi el sound team o ia. Se le tele o loto I tua o il sound team. Ia wa pe o meana sa ngalue mai ai e ma o ngalue I pe ai te mi nei foi. Ia ono ngaluenga tele. Mai tau sanga I tele o lo fa pena ona fa tino ai nei. Watu el fa malo le ngā lulue, vi ia le tua, ia ele o se mea wha lea o ngā ina lo tātou tautinga. O lo fa penganga, deposit ai tono le account le tua, ia tātou wha manuianga I tele. Amene. O le nei afiafi, ia. O le tātou o sao loa I le upo le tua. Le nei vai tau, te loa le ia se si o tātou ele amene I tūlea. O tele swinga. Tele swinga la langi o lo waiai nei. Tātou vava ai I penga te whai langi, ia o lunga o televise, ia o newspaper, mena. Tātou te whai ai. O le aianga I mai swinga. Maua sau ai le sau ele o to ele mu. Amene. O makua sau. Ai o le tele o nei suinga, wa mata o na peifo lele, o le ostoe se mea leanga tele. Ia sola, sai loa tua se mea, makua leanga. Ia, au te mini, wa maka nga peifo lele wa saua, wa le o tore leanga tele. Piwo, nga le, me sa se lau pasena leanga, ia sola. Peu kursu pasene te mini ona o lau amata na talia we are in societies now that we are accepting change and that is the number one agenda le ku le UN ia ka ko kalia inga it's normal to be gay wa mata na sau o la ia nga I mai. Ai, I le tū lea o swinga o le lalolangi. E le o se mea, e lua mea e maua e le tangata. Tā toula le tangata, tā tia la tangata wha le tino. A le lau tanoa tu le tangata wha le nganga. E lua mea e tupu le tangata wha le nganga. Po le tangata ua ola I le nganga. The carnal mind, my spirit mind. O le tangata la wharitino. Ia, e karia ngofie. O le tangata la whaaleanganga. E whingatanga talia. O le mea lai tupu. I to tono le talia le na, e te itai. You get angry at it. And then it becomes a sin. Now you're angry. Ia o nga e ngofolola ia ma. La folo ma upu. Ke ru kele lupu fitu. Wai fasea. Ma e tinga. Ma ngalo atoa. Ina maliu Yesu mo tangata uma.
Si, ole melo te tau mwhai e ta tai e ilo manatu i le fiafi nei. Ole mea e mawhai ai ona tosoina mai oe. Ina ia mawhai ona position pe whaatūlanga ina oe. I le tūlanga e te tali ai whaamanuianga mai le tua. Langa e taimi ua e ti ngai me tutupu. Ona e misi la ia le tūlanga. The position. Mantua, tālonga leo le lakpi whamelika. Ia, ka arola i kiki ave kemi o wa onga i Samoana i tutuila. Ai, ele leitele. O le tālonga leo lakpi whamelika. Ia, na uto vai. E kongi le polo. O le tongi atu ele quarterback. Ai sapo mai. E tele lan tatu vai isi ting. E tongi va pele polo. Va koe le skanga koi ai. Ai o te me pa ui val polo. Waku i kangaka. Ona o lewa na fuafua iai. O le positioninga oe i tali e ino wha manu yanga le tua. Tai pei o le ngaruenga tangata lea sapo ina le polo. E iai taimi. Ua tātou misia le talia o wha manu yanga o le tua. O nei le o sao le tūlanga nai te tūwai. E te tali ai. Pe te sapo ina ai. Wa le upo le tangata le i le lakpiwa mlika ta o le wide receiver. Ia o le upo receiver i le wha samo o receive. Talia, ia o kei loa o le a tu sao a le upu e whetau ina, o le sapo. Whaatūlanga ina oe, ina i mawhai, ona e sapo ina, le whaamanuianga le te, o le atu ai o manuia. Amen. O le atu ai o le atu o manuia. And we all know that. We sing about the blessings of God. Alan mea lei ona, langona le fia e vaku, you know, tangata le te lua vi whaatasi, tapua i whaatasi, ngā lulu e whaatasi, e whaatete le atun manuia tangata na ia. I say, o fisili tele la, e te fisili au ia au. What am I doing wrong that I'm not receiving the same blessing that my brother and sister is receiving? Le me wa le ona ule maua. I al whaamanuianga lea, maua ele si uso ma to fine le ia ke riso. Ona le mafuanga, se se mero ke kuwai. The position that I am in to receive ele o sao. O lai tongi me le tua le polo yo. Ala ke ku yo. O tau maua me le ata le tau whaata atu i. Ina ia mawhai e tātou ona tali what belongs to us. Receiving what is ours. Amen. So le ne fia ia fa marulu atu pa alu atu lua atu le ngana. O ngon mato lotu sa mo lotu pa lan. Ia on me foi wa le foi na o ngangu sa mo. Era le tau foi e fa sa mo atu ia ma fa Britania. Ia wa foi nei fa na witi ai to tonu tatu Sauniga ne fia. Is that okay, pastor? Okay. Ia le tua. Now, we need to change. No matter what, in order for us to change our position, ina ia mawhai ona saoro tātou tūlanga, te tau on tātou sui. E iai ia le swinga, e te tau ona whai, in order to receive. We need to have a change. E mantua ia vweni. Le soingo l'apostolo ia William wa temi o kala kiki ko kongo fautanga i lo FC le mai tau le iva ono iva lima iva ono tana noa William ile tusi le ole ale meleng fakakia ia ke longa ko mantua uma me nga lenga fakakia isala elu ilvau ia nampa wana ko mumu. Ia se skala. Nampa wana ko mumu. Anga ko wa ma ko wi o. Fia poko fu mai ma ko wi ngai. And ia itai. Te lovoi. E so se ngaluenga lava. I to tonu so se ekalesia. E ia tai mi o tamana.
ia le tau. E uma I fua, ia wa matan to e feau. To e feau na I mea wa uma na fai. Ai sea, ia, or kuranga, or se sea o le mea la e tū ai. Au ai tū loa I le tū o whaalongolongo le tala. Ia, ua mai le ina au e, ma au. E le tia apolo ina. Rongo winga, ua wha sipa fo ila o e le tia apolo. Mai me pu e ai, wha manuianga le tua. Amene. Wai le tangata ne o tafa sauni. Sauni. Sui lo tūranga. O e le la first 5 la fiafi nei. Rewa tātou ta poinga le manu. Pei tātou o coaches fo ingari mata utia I lungore. Ia, sue lau tusi. Sue lau tusi le matai o 5. Ia, o tala masani lava fu ia e. So turn your Bibles with me to the book of Matthew, chapter 5. And we'll start from verse 1 to 3. Ia lau tusi, sue lau tusi le matai o 5. Ia olona whai upu mua se ia whaangata mai I le whai upu e tolu. O lea tātou te wawa ai. Pe whawewhea o na tātou whaatūlanga ina I tātou. Ina ia tātou talia ina whaamanuianga ma maua ina. Whaamanuianga wa uma o na polo misi. Pe whola ina mai e le atua mo I tātou. Amen. Ia, a maulau tusi sa moa, a whain tātou whai tau whatasi, wai mua tau whai pui tolu, ma nei a te fo I ia, sila atu ia I le moto tangata, maniwa I lea o ia I le maunga, o nofo ai I lalo, o no mai ai lea o nso o ia te ia wheta rai atu, mawa atu, I la tau, ape atu, a muelo to maulalo, awa e o la tau le malo o langi. Amen. Ia, wangata mai nā whai upuna e tolu. Kei, I le tusi whapirtania, e mawale ESV version whamunamune. ESV? Ia. Ia, I le tusi whapirtania. A tato wawa nei I le tusi, I le whamtalanga I le whasamoa le iai. Ia, e leo whatasi ma le whamtalanga le sau I le whapirtania. Si koe kou mai pela le NKJ. A tato wawa nei I le whamtalanga I le whapirtania. Whaipu e tolu whamole. For Mayor of Britannia, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Ya tuatula I le famtalanga le fasamo. Ya if pe kau va foi le pe le manino tele ya le faonga ina le faonga mai le fasamo wa fasamo le ya. Amuye loto molalo. But ole poor in spirit, le e fatano inai, no wingala. Ava pe sa mo sa ol fa upunga le ia moai amuia le mativa I le anganga awa fai mo la tole ma lo langi So the New Living Translation, God blesses those who are poor and realize their need for him, for the kingdom of heaven is theirs. Amen. O le wa tatu wa ai I le tusine ia e lai asu tatu ele ilo o le ka urole mate yo lima ia pe ole la unga famuia la unga famuia ia ai so de se ma ko vo la unga famuia ia il va Britannia e fa pe o le upo fa nga ina o le beatitude. Now beatitude ia na fo ia avai tu toni na mau mai tu toni na ia I le upo le beatitude ia le upo o le attitude o lo ingala be attitude o le attitude la il fa sambo o le amio po la wa mio ia po la wa mio foi
O ila e te wawai ai. Uso le tana noa mai lea le ale tusi e mai. Amu ia e matitiva i le anganga. Uso i le au mai ai ia le whaata ata. O laua mio. Ma le mea o lo whapena ona e whaatinoina. Usa o le whaata ata o le a mio e te tauna e ia whaia. Ia ma le whaatinonga. Ina ia mawhai o na maua le whai unga o le whai upu lea. So a perta ni whapea. It's a statement of a blessed condition of an attitude and action, followed by a promise. So whaatinonga la o le amio, ina ia mwhape nao na tātou mawaila le taui, muli. Amen. So it's positioning yourself by changing your attitude, by how you see ia le atua I totonu o taimi e whapenao na e tapua ai, pe te wala au ai, pe te au nai I le atua. O le ala tau te wawai ai. Now, be attitude, po le amio lea, ai vai ai le ki verse lea. E le whawasiri wapea. Nā me walenga ko o whaamomua le verse lea I whaamanu I whaamu ia ia. Nā me ngā linga le au mai au ia isi, whaamu ia luna lua, tolu, wha, lima, whaapiko mai luma. Ai whaamua ia le poor in spirit. For theirs is the kingdom of God. Ia ngā whakawa sau malai o isi me mua muelo to ma, wala tu te leo atu le tua. Nā me ngā le whaapito I luma ne nā. Ai whaapito ai luma le poor in spirit. Note, o le spirit ngā sauina, o le kamai es. So e le o le anganga o le tua, po le Holy Spirit. O le tane noa mai le anganga o le tangata. Amene, o le anganga o le tangata. I le amio, ia na utatou iloa uma. Po le a le makau kia o le tangata, ai a wha le tonu le amio. Ia, e wha le tonu uma me uma. Amene. Awa o le amio, e pe o ngā le kupu uma mai e ia me uma. Wa sau me le loko ngā I urola I mwhai ma amio. Ia, ma whaatino mai lo I fafo. Te mea ua o whainga ruenga I nei. Ia, ngesi ngā ruenga I nei. Hao au ingai mātou. Ai tango interview se tangata wele le se ngā ruenga. Toi jitia ono sfuru le valo sfuru pasene. O fesili. E whau nganga I le amio. Ai pēr na o wha sfuru le lua sfuru pasene. I fesili. E whai po wa whena po la kona ki ke li le iau. Po le alu to mai. Au le alu wata mai. So o le te le o fesili I e whai. Po le ale le o la wamio. So e tā ua te le la I le atua. Ia, how we approach him. What kind of attitude kau ke approaching ai le atua. Pe whawhewhea o na tātou o mai I le atua. Ma mio e te tau o na tātou wa mio hai. Amen. So to start a change. Ina ia sui la tātou. Ia, e mga o mionga sui tātou le tātou wa mio. Tātou te a mio hai ai. Ina taimi tātou te o I le tua. Approaching God. Ile mativa, ile anganga. So what is poor in spirit? Me mua. O la le mativa, ile anganga le ta noa mai ai le tuspaia. Ia wa ta uron poor. Ia pon mativa, il fa sa moa, tasia ta to ma fa le se kupe. Roinga le se tupe. Le tau oroa wanga pe o kupe ale upu e kau ke kau e le pua. Pe le makiva, o le makiva. Ele ai ele o mea tonu na, le tanu noa mai ai ia le tusi lea, le whai upu lea, ele o tanu noa mai I lo mativa I le tupe.
O le tala noa mai, o le upu e whaonga ina I le whaaperetania, o le destitute. Destitute, o le ua makua le ai ase mea. Kai pei o le se ata, foi le whaatino e whaamaunia ai, foi le ia le tala le winga o le upu le destitute. Pei se vai whangaru wali se ia. Se mea ua me o ngā o ngā e kaunga o lai mea. Ai umai fo le se mea o lai. Usa o le tuainga mativa le na. Le tau mai I, ua makua ngau I lava. Se I tulou, se upu e whaafai fi e le malam lama. O le tuainga mativa le na, I le anganga. Le manao iai le tua ia te oe ma. O lo sau ua matua le ai lava. E le whapela ki sau ua le ai fo I le hopeless. Ese le hopeless. Langa hopeless la ia o tangata o leisfa moe. E leila ele o tanoa mai tangata leisfa moe langa o leke sau I le tua o tatou wha moe. O lo approaching o le tua. Po o le positioning o oe. Po le tūlanga lo e minoi mai ai I le tua. Ua matua e sau I le tua. Le ai ma se au. Poor in spirit. Destitute. Le whaawinga ina ai ia le pua. O le spirit na tanoa mai inga. It's talking about you. It's talking about me, self. It's talking about what o le tangata. Pua wa matua tau o mai le ai ma se mea. Ia te au lea. Au lea o sau. Mo whapea atu lea tuai. I am nothing. It is all about you. Ola ina sao le kako position nga I le atua. Wa tatu o mai ato otoa I le atua. I le tūlanga koe ngā mena. Te vai oe. E le ngata ina sili atu le laasanga e te maua I taimi uma na vai te tapua I wapena I le atua. Ai o le tatala mai fo I lao le atua. E sili atu. Sili atu. Awa le ua tātou whapea atu. Le atu ai. Ia, I am nothing. It is all about you. Amen. O leisi upu e whaamatala ina I le poor in spirit. O le upu whapea. Spiritual bankruptcy. Ia, le ua tātou ilo uma le upu bankrupt. O ngā bankrupt I as a company. Le ama sisi me koe se whei. Ko sa wa uma langa ngā singe. Ngā solo. Ua makua le ai. Ama sisi a wha moe. Ia avelo bankrupt. Ua makua uma. Spiritual bankruptcy e tei whapena. Ua ngau mativa whaaleanganga. Ele whapela wa e latu wa e sau I le tua mo o latu I le tua. Ma whapea ele se ka date le malam lama whaaleanganga. Ele o tala noa mai le tūna. But o leo matua I e sau ofo atoa o I le tua. I have nothing. O tau o lai kele au kupel bank. O tau o lai tele au asita. It's not talking about that. It's talking about kua I le ai ama sesi wha moe moenga. Ua nao le atua lava. Su e lau tusi le Lucas Fulvalu. Alon fai upu e iwa. Se I wha mai fai upu e wha. Ia suma wha. O ie, nao sina ata lea. Tue pelau tusi ai, mana o fi wha maulalo. Ia o nau tatou taimi. O se ata lea, o se whamatalanga. O le ese esenga, o le tangata ofo ina. When you give your all to God. Ia, lau tatou masani, o le tala masani. O le tatalo, o le telona, ma talo o le farisaio. Le ese esenga o tatalo e lua.
E ei le taimi, e se tasio o whanutanga sa au iai i la loi paparumu i Wellington. Na iai se whai a onga o le tuspaia. Matu ato ina. Ia, te loa taimi na, ta si iwa. Na mato mai le malanga fo i alua FC. Sa whai la le mawana taimi e whaasoa ito ina. O le meo te no mai tau ina. Mai le aso muamuan whaasoa ito ina. Le to ina matua le. Ia mako ia le muke lai ki uma. Al matua to ina. O lana upu e whaapea taimi e whailanga introduction. I am a sinner, saved by grace. Ia, benga makamila so muamua. Ili mamafatele. Ili mamafatele. Toi tūrunga toi launga le upu. I am a sinner, saved by grace. Wapea. Wa matana ulangona. Te ia o ili aso munumudi. Toi tūfo. Toi whaifo ilantala lea. I am a sinner, saved by grace. O inana pi e ngoto ilo uloto. Ma ufia ilo. Pola tonu ale winga o lantala. Ia e saunga romtalanga. Ia he was atheist. Kaka ile karkongu ile tua. Ale o feliwa ina ile tua. Wasuia ile tua. O ia o le skola. Theologian. Ia rauso e so e tuspai. Ale la unga. O taimi mai whailanta. Mai I am a sinner. Saved by grace. E taimi voi lele ilo tato wola whaleanganga. Ona watele tau sanga o tato iai le whaoletanga. Pei o tato le to e manatu I foi. Tato on tangatang sala. E penga, singa la wangara o karia Yesu e whaiel talona. But spiritual bankruptcy is when you come prostrate before the Lord. E sau matua I ko'ua ko lo tangata. Ofo a tolo tangata. I le atua. O oe o le leai. Poor in spirit. Amen. So e lau tusi le yo elu e lua. O le whai upas fulu lua se ia whangata whai upas fumatonu. Whapretania. Joel. Turn your Bible to Joel 2, verse 12 to 13. Now, therefore, says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning. So rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and great to kindness, and he relents from doing harm. Amen. Whamaia o tau saia ia, o tau loto, ai leo o tau ofu. O se ata lea, e wha ata mai ai, le tuainga o iai le tangata e whapena o na langona, o na ia langona, wana o le tua lava. Wana o le tua lava. Na o lava e lui o tātou loto I le nei fiafu. Pea vatu vo I le whamanatu. Ina ia toi whawhangu o e mau. Le tā ua o oe o le tangata Salamo. O oe o le tangata ua whaolaina e le atua mo lana wala au. Broken spirit. Nanga I le teimi fo I le peono whai atu la matanga. E I le teimi e alua. Wa matan tatou le langona tele. Tatou le we can't really feel which is wrong and which is not. E fo la teimi tono le olanga kerisiano. We are stagnant. Walu pe watu. Mwanga o le ngai oi au mea. Fai fo I mea umalawa e masani ai. Ai ua le langona. Au le nea fiafi, te manatu ia te oe. Te manau e toi tatai o tātou loto. Ina ia tātou talia maua. Ia tātou poe maua manuia o le tua. Me mulumuli vanga mulumuli o whai upo mai. For this is the kingdom of God.
Fai la tau, le malo le tua. For this is the kingdom of God. E leo fai mai. And then he gives them the kingdom of God. O e mativa whaaleanganga I lumo le tua. It's already yours. For yours is the kingdom of God. E leo suggest mai le tua. Okay, tango le whain mele, yang o wakulula il malo le ai. It's already yours. The kingdom is yours. Ola nga ya oe ma ule malo le tua. Ya le wo ya ta wo wata ya ile malo le tua. Wana nga I te mfulele wa na o se tala lafu ya wo pe ya malo le tua ye. Malo le tua. I've seen the kulola. La se me nga mbo man malo le tua. So ka ilo so. But it's already ours. Ya na uta to ilo malo malo langingi o ina wale wa kusale saile tau sang fu isamo. Era mo mo ya sale sa ko. Ele fono isamo. Ya ile malo ya na wo ya uma fa manu yanga so e muli ya ila o mai fai upu ye lalo mai. The kingdom is yours. O isi la fai upu fa muia le tua Yesu le o mai lalo mai. It's just a reminder. It's just a reminder. Because you already have the kingdom. The kingdom is yours. Pe o ina e sawi le tua ili mativa lo wanganga. Lo nau malu fa pe ifu le tua le aya masisi ya mea. Po to finga tele yo yai ma telo fa mo nga o mai ate. E aya maseme o mea na e tu I lumo o elo matotua. O elo watua. Te vaila ya lilingi mai lola le tua. Mena elina ke lo te mi ka ke quotinga ya mesa amuia e fa mafanfana wa fa mafanfana ina na to alu wa ke no maliu ai ale kai mi le wa makwa e mo mi ale le fa mafanfana le tu the comfort of the Holy Spirit. What about that time when nobody's around? Ai nga o ea like struggle with us. That verse is yours. O le blessing le nga pa o ina matua ai sa o le leilo fa atulanga ina. O le tangata wa e sawi le tua. Wa matua I e nau. Ngau I e fa atumu o le tua. Malo le tua mo e. Ine nei fiafi. Ya wo mai alta to launga. O le nau ta inga nga o le tua ya tato. O le nau ta inga na alo tato wa tua ya te oe ma. Te lo oe la no le ta vita le mele. La malama le ta vita le mele. Ai se lango ta vita na toa mai o la ititi. Faia ina ele tua, faia va venga te tele. Ai ho mai le taimi ua. Tupu ai ia tavita. Ia ai pau. Ia lenta tu ilo uma. Ilan salamo na elimas fumatasi. Salamo elimas fumatasi. Ai pasu limas fumat fitu. Fa pretania fa pe. Oh Lord, open my lips and my mouth. Will declare your praise. For you will not delight in sacrifice, or I would give it. You will not be pleased with burnt offerings. The sacrifices of God are broken spirit, a broken and contrite heart. O God, you will not despise. Mai le tangata o ia o le tupu, o le malo, o ia o le laina, e tupuanga o Yesu. E na ia malama lele. O a sacrifice. O a mea en mawhai o nga ia whaia.
Ora kile na. Nana ye ale taimi na ia tātou, tau te manatu i fo. Mwhaianka ko fisosongi fo i le tua. E ar kai miweka ka pe. Ia le tua ai, o ke leifo le mele. E tua se ia se o kama i loa i le mele. And then we try to help God. Alen tātou wa ai il tāla tāvita, mai tāvita. E ai ia ma se meo e mawhainga o whaia. E mawhainga o wākua. E ke fia iai. Kasi ana me ke mga awa. O na makua ma le peolo uloko. Se i sa mora upu broken. Ma ia matua i. O foa tolo uloto ia te oe. Ia nau a koiloa. He even tried it. Ngofo lefu. Ia umalanga mea e tasili risauta. Na maliu. Walo natali. But see, the contrite, we're not talking about the sin per side. But we're talking about the heart. The condition, the attitude, the condition of your attitude. E mawhai ai ona e maua le talia le tua. A o ina matua i e tātou woa i le tua. A matailoa ona lilingi mai wha manuianga. Mai la ia, a mu ia e loto mama. Wata la tau te iloa hatu le tua. O ki ngā e o karinga i le verse le ia mangaima. Kai mi umai whai mai so o ia mato. Wha mama loko. A wai tā ua ia. O le mama o le loto. You know, tele ia taimi e tātou te whai aita talo mō wha māngalo. Ia ai ia le taimi e le ngalo. Ai ina ua e nofo la ofo wa pe le tua lo loto. Ai vai la ia. It's nothing. Pe toi tu tupu mai la suinga o lalangi. Tupu mai suinga i whea ma whea. E le mino i ai oe. E le ti ngā i fo i oe. Ai sea, sa o le il mele te tuai. Na o lo tilo i le tua. Matali wha manuianga. O lo uia au maia mo oe mau. I le neia fiafi. Wha manuia tele le tua. I le swafa manu malo Yesu Kiriso. Ia, ngana ua tuai. Ia, tātou tūlai mai le nei fiafi. Te longona naua o atu ia le upo le tua. God is speaking to you because the word of God declares that he will not, his word will not return void. E le fo I fua le upo le tua, e tatau ona whaatau nuwina le mea nā leo na wina atu. It shall accomplish what it was sent for. Close your eyes. Awe titilo mai. Awe titilo ili stangata se itulo. Just close your eyes. Tala lo loto ile tua ile nei fiafi. Au tato whaalongo lon fetalai mai a te oe mau ile nei fiafi. I want you to seek yourself. Saili lava e oe. Tilo I fo lava oe ia te oe. Au tātou tau lai lo tātou vaai le tua. E ala ilan fetalai mai le neia fiafi. Blessed are those that are poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Wia e mativa I le anganga. Hai wai fai mo I la tau le malo o le tua. Tonight, you may have been serving the Lord for a very long time. Sometimes you feel that you're burned out.
Sometimes you feel like you want to quit. Sometimes you're struggling alone and you feel that nobody knows what you're going through. Young people, God is right there. He is right there with you. Nei fiafi e hei taimi sa putu mai ei suinga. A mata na e langona ai le mautinoa. Starting to get confused a bit with changes in the world, changes in government, changes in your job, and changes in the church. And you're starting to get confused. Well, God is not the author of confusion. Le tua e le fape nao na le manino mea na te whaia. Nā o tau ia te oe le fiafile nei. I le na o oe. Te wai manatu I fo vapea. It's just me. No, I go through times as well. E fo I taimi e whelu ia ina I whapea nale. Le manatu malangona. Aru mea pito sili na tāua. Le alo tā tali atu. I le atua. Ma manuia wa umana ia polo misi pe folfola mai ate oe. What are we going to say to God? Even to the point that when we get to heaven, and then we will ask you, how many koe whaavai ai? You're almost there. Or sometimes ona o le se o le mea le tūlanga le tātou te tūai. You get frustrated. You get frustrated. You feel that you're not blessed. And though you are serving the Lord, you feel that you're missing out. Well, I've got good news for you tonight. God said, here I am. Te talai le tua mo oe, a le au te I. Au ale mea e mo mia mai a te oe. O lo loto. Loto nuti mo moia. Sau I le tua, e le ai ama sesia mea, e te mawhaina o fo I le tua. E so soani ai le tua le ai. Sau oe o le tangata, wana o le tua e te mo mia. So le fiafile nei. Le la au soa to le au le pese. Watu la I o vala au e lua. Lua vala au. Tonight, I'm going to give you 2 altar calls. And then the team will sing a song. And we'll open that chance to you to come. A te manao e vala au ia te oe la fiafine. Vala au mua mua. A whai e tele Italia Yesu. A whai e tele Italia Yesu I le nei fiafi. E vea maufu ali I mau faola. E ana su mai lea. A whai fo I e te langona. O whaavai vaia oe I lau savalinga. And you're unsure whether you accepted Christ. E manao e whaafoula o maftanga. Ia o lo wavanoa le nei. Wala au atuai li wala au mua le nā. Wala au lona lua. Wala au moi la tau ua manao mia le mana po le toe whaamalosia e le anganga o le tua le nei fiafi. To refire oe tonight. If you want the refire of the Holy Ghost, so that you will be strengthened,
you will be encouraged so that you will position right yourself to receive what God has installed for you and His promises. Tonight is your night. And I sue my life. Tato valauna ne fiafi. Lela taina team le pese. Tala toila vanoa. Ya sue my life. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. We worship you are my friend. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Jesus. Lord, you Yes, Lord. Yes, Father, you search within the deeper things of our hearts. You know our minds. You know what we go through, Father God. You are there, Lord Jesus, in the struggling times, in times that we need you, Lord. You are there. Father, we thank you, Lord. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yo etama. Ete sila fia o mātou ingoa. Sila fia o mātou manaonga. Hallelujah. Jesus. Pese atu yai. Alanga lo leo. Iupo el pese pe avai ete sila fia ina. Faya o lau tau tinonga ne neia fiafi. Yes, Lord. Hallelujah. Nei fiafia va peo. Lena isu mai nei ya ono vala mua mua. Pe o e lo taimi mua mua le teli talia ina ai Yesu Keriso teli fai mo mo se talo faule tanga. Ya pe na fai foi ya we manatu e toe fa fowina foi pe toe fa malusia. Nei ya ma se me e fa le tonu ai lo toe fai fa lua fai fa tolu. A wao fa mautu lava leo lo tangata. Le lua maftanga ma Yesu Keriso ile nei fiafi. Fai o e lea na e fataitai maila i upo tatalo le nei. If it's you the first time or that you have come to the altar call, haven't accepted Christ in your life, we're going to say a prayer and we'll lead you in the prayer. Even if you're the one that you feel that you want to recommit your life back to Christ or just reaffirm yourself of your salvation, and pray with us tonight. Ea tātou talo, Yesu Keriso. Yesu Keriso. O whalongo I la upu. O whalongo I la upu. Wo utalitonu I la upu. O utalitonu I la upu.
Whamangalo mai a te au. Vele toto lo walo pele o Yesu Keriso. Whamamai na ai au nei. Oa ur tangata ngasala. Te walau ia te o Yesu. Fio maia. Te no fatupu ilo nei ola. Te lia ina ai o Yesu ile nei a fiafi. Fai mali i mau faola. Nei se yo o ile whaavavau. Wala au ia te o ia ngango pa ia. Fio maia. Whaatumu ia te au. Tai hina au. Ile nei a fiafi. Se ia o ile whaavavau. Whaaftai Yesu. Wa o faola ina. No lo swafa Yesu. Amen. O pati vi e le tua. La tou. Sa fa pe nao na faia le nata talo. Talo lo na lua. Ya we fa fonga le upo le tua. Fa tūlanga ina oe. I le tūlanga e te talia inai. Pe te maua inai. Pe te sapo inai. Fa manuianga wa uma o na fola mai e le tua. Ma tai o e lima i le afiafi nei, it is yours. The kingdom of God is yours. All the word that's in that chapter, it is yours. It is yours. Fa manuianga uma nei, for blessings nei, it is yours tonight. For you are blessed. In the name of Fiafi, Fa'amalosia ai oe. Fa'amalosia ai oe. Ole a whaia le te talo. I whapena un tātou wala auai. Le mana o le nganga paia. E li lingi ifo, li lingi ae, ia te oi le Fiafi nei. E whapena un a whaamautuai. Le upua le atua ia te oi le nei Fiafi. Ina ia uma le fiafi le nei. E le o oe o le tangata tuai. Oe o le tangata fo. That you will never be the same again. So tonight, lift your hands. Si ia yo lima i le tua. Ola u whaia le talo na wala au atu le isunga i whawhia ngai. Tā mai le team le peset. Se i whaia talo mo i la tau nei tam i nei a fiafi. Sauni la fail talo. Sauni tato fai fatasi le talo. Le tua lo matou tama. Wa ufa longo i la upu. Wa o talitonu i la upu. O le a o maua i foi. Le ola i le nei a fiafi. Wala au ia te oe nganga pa ia. Le soso ani sili. Le mana i le nei fiafi. Wala au ia te oe te whau. Fio maia. Pai maia. Whau mai. Ia te au i le nei fiafi. Ina ia suia lo loto. Suia lo wanganga. Ina ia mawhai ona utali. Whaamanuianga umalava. Mai lau upu. I le nei a fiafi. Whaafetai Yesu. Lo suafa. Wala au atuai. Si o lima. Wala au le tuai le nei a fiafi. Whamolmole sungai whawhengaina. Mai se voi to ina pe whai o le talo. Mo i la tau. And the team will sing a song. Team, you can sing a song. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be made
See
tai tele ta mamo la upule ne ya fia. Mato la ngona le nganga le fanga e tia me le nganga le loto whawhetai ia te oe. Whawhetai wai whetalai o mato loto. Whawhetai wai au ina i mato. Whawhetai wai toi whamanatu iai mato. Nei o mato i loa, e tūlanga i ao na mato tutu ai o huma. Wai toi whangwhangu iai mato. Nei o mato o mai ngao ia te oe. Nei o mato o mai ngā laura ia te oe. Nei e whaperono mato le ai o huma. A mato au na mga lulue. Ele whaia i lo mato poto. Ele whaia i lo mato malamalama. Ele whaia i lo mato malosi. O mato tuina atu, o mato tangata atu atoa ia te oe. Sei e whatumu, sei e whauina, sei e whamalosia. Ele i le ngalue alo wanganga paia. Whawhetai le nei afi tamā. Whawhetai mo lau upu. Whawhetai a nganga paia. E whetalai o matou loto. Moe whailoa le whina ngalo le tamā mo i matou i nei afi. La ngona i le nganga le loto whawhetai i lau afi. Ia mawalunga i sovi inga lo matou tamā. Whawhetai tamā. Whawhetai i lo watali. Na wala mai e lau upu mo i matou. Ta talo i lau whaunga. Le nganga le poto, le nganga le malamalama, le nganga le whalinga. Ia whapenana fuaina whatele. I lunga lo watali a manasa. Le whale tua ma le nofua alo whamanuia oe lo matou tamā. Le au mawai fuafuanga bloka lamene ni atunu. Angalelei oe lo matou tamā. Ia mawalunga sauvi inga i awaunanga wa whai alo matou atua. Matou te whafo iai le vi inga ia te oe. Mea wa whai ale nei a fiafi. O mea wa lelei o mea wa matango fie. O mea wa tauleleia. Matou te moli ai le taulanga ia te oe. Awawa matou i loa oe o le tua. Matou te matuavi ia ma whamanuina. A matou wala. A matou whai taulanga ia te oe. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Now we never shall see by the two nephew. Amen. We shall be in all the two. Amen. If you fear the two. Are you happy tonight? Give him a praise. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Walantamai lama, walantamai negata ama. Telepaloma, uabaya, soputa sobangaluena lona mama. Weta solunga, pia tueina.
Macho baba ai falinga ma me wai fola fola i. Macho no lea. Ua lata lo to e fiuma. Ai fa fetai la upu. Macho langona inai. E moni lava. O lo soifua o lo macho atua. E te fai loia i macho. Le mea la tupu. Ma mea wa tupu. Ma mea lo fa pena na ngai mai soifua o lo macho wolo. Le ia ta pena ia i macho. Ile aso e te toia fio ma ia i lo macho wali. Pati o macho ni. Patela so vi inga lo macho. Ia oe lo macho tama. Ia fa manu ina pe lo suafa e fa baba. La macho wala auta mai le ia fia. Fa manuia tapua inga na yo macho matua falenga. Tapua i mai la ua i Amerika. Ia yailo wanga le ia la ila pui. Fa manuia la o na ya manasa mal fartu. E mission lo fuano na wala mai lo fina. Fa manuia la we kalesia mata mai la mai tamam tina matu o la mai fana. Ia yayo fa manuia lo macho watu. Fa manuia ina au fa ngal wenga ngalu lue le ia fia. Ia oe lo macho tamai au nanga. Mai se me uma wa faya mo lo bi. Fa fetai lo macho tamai. Fa manuia le maftanga te wina le nei man. Ia lo wanga le nei ia yo fa manuia. Fa manuia la au fa pese. Fa manuia technician team. Fa manuia ti a kono ngalu lue. Fa manuia la we kalesia. Fa manuia oe lo macho watua. Ole atua manuia. Ole atua manuia. Ole atua ai o lo soifua. Ole soifua ai. Ole soifua ai. Ole soifua ai. Ete pa manuia. Ete pa manuia. Ete pa manuia. A inga tai tasi la wekalis. Fa manuia se wasi asi mai wa mato faita ulanga fatas. Fa manuia oilo mato. Fa manuia ya wa auna. Pa anga ma wale kalesi o lo mafuta mai lua upenga te faila. Ia o ia ila ufama. Mato bibi ma fama nu ia te oi. Fa fetai tele lo mato watu. Ia bi ia oe lo mato. O mea wale lei. O mea watu atu. O mea ia watau le lei. O mea ia mato te abatu ai le bi inga ia te oi. Se yo mato fa pale ia te oi. Se yo mato fa la e ia te oi. Awai ono mea ia te oi le bi inga lo mato watu. Fa manuia le anga ia tu ala we kalesia. Ria nga ya chola fanau I maota malawa I lungo ala mamnga. Sau ina ile mana lo toto keris. Maua se fa nga malo longa file mule ne ya fiafi. Tai ina lo nga pa ia le soifua male ola ile aso ataya. Vi imfa manu ya che on. Fa manu ia le nei bayas. Me fa I nga wenga fa nau foi la to wa. Ia ilo wanga le. Ia vi ia oilo mato tamato fa tasio mato di. Tele peso vi ingalo mato. Lo lava sua fa Yesu Kristo ala langa fantasia ile fa na wale tu. Amen. Si mai de lo automata. Tasiruato. To God be the glory forever.